Garinaan jetti lubbuun akka abbaa biyyoota abaabuu lammii goota hayyootii oromoota qabsaawaa dirree lolaa goota waraanaaf wanta isaanillee hanqadhu abaabuu kiyyaa goota tanaaf honkoona butaa hedduu jabaadha ture seenaan manguddoota waraanaa fi gaacheenaan diina isaa dhorkata amma yeroon nu geesse ijoollee dargaggoota biyya abbaan isinii eenyurra dhiifta laata hedduudha gabroonfamne gita bittuu jalatti ilmaan oromoodhaa biyyuma abbaa keenya irratti seeraa fi seera dhabne faffacaane kanatti hayyootantuu harme abboo koo gurraan na dhageeysa waraabeysaatu yuuse hallayyaa dakaa keeysa eebensaa bookisa qarree bililee keeysa leencaatu aada bosona baddaa keeysa jaraan walis hin fuutu jaldo kee malli'e isa seentaa garaan kan koo nama daadhaa biluun baaneen na jira abboon koo laalaan du'e garaa dachiiti jira gochi ilmaan alagoota garaa keeysaanu jira mallattoo badiin qabne sumudaan nurra jira bakkayyoo yaamti lafeen gootoowwanii saba koo oromoo gurraan daagees alaabaaniin dhaaba biyya tookees cunqursaa oromoo da'eetiin baasa biyya tookeessa anittiin gala finfinneen eeysa dantii dhiigaan dhuftee diinaaf hin lakkisu gabrummaa saba koo obseettiin callisu wabii biraan qabuu kan nu bilisoomsu oromoodhaan qabaa ka diina daares bakkayyuu nu yaamti lafeen gootoowwanii saba koo oromoo gurraan daagees alaabaaniin dhaaba biyya tookees cunqursaa oromoo da'eetiin baasa biyya tookeessa anittiin gala finfinneen eeysa anittiin gala finfinneen eeysa.